Khazani puitu khlainai Kristoni joto takhuk tei bukhuk song phaidi singtini March talni 20 tarik sangrong salni o salo lukbai sija koktama kahamni bisingtui kaituni kokno khnawi nai lepirwana lok chapter 16 ni verse number 19 ni simi 31 jora gwnang khorakja tongmani bori chumjilik jala kano salburum burum tongthok sathoke tongo lasar hwnai bigra khoroksa tongo bini bwsa gwnangui kwsamang bo gwnangni nukao tubu tubuwi rwphaijago a gwnangni chama bara mai hanta kwsarma rokno chawino bo bohok kwchang rwna naijao sweirok sudase bini kwsarokno slak phaio a bigrasa thৈkya haki swarirok bono tlangui Abraham bai achugreikha salja a gwnang bo thৈkya haki phobjakha bo morko belai tekto manui ma tongoikha bo bokhorok tisaui naharkha hake haksalo Abraham no nuhurkha lasarno bo bai achukjak nuhurkha bo hake hai hinui sahorkha afa Abraham ano khairukjabadi lasarno ani thani rohordi yesisugo tui somsaui bo ani bwslaino misi phaithung o horo ang belai tektomanui tongkha Abraham hai hinui saka salasa muitu khenaidi sangsaro tongphuru nung bwsuk kahamkhe tongbukha o lasar abo haino bwsuk hamya bisingo ma tongbukha aboni bai bo oro tabo kahamkhe tongo nungkhe tektomanui ma tongo haifano norok bai sini kwsaro hakor kuthuk tongo aboni bagwino oroni norokni aro thangna muchungibo khoroksa phano thangui manya phia norokni aroni bo oro phaiui manya hake a gwnang hai hini saka apha hake angkoijeo ani aphani nogo lasarno rohorja di aro ani takhukjong tui khorokba tongo borok simi phano oro tekto man phaiya tui khe bo thangui huske ruithung Abraham hai hini saka nini takukrokno hus khlairna bagui musibai deri rok tongo borokni kokno nini takuksong khanathung a gwnang hai hini saka ihi afa Abraham asukbai onglak o kwthirokni hani borok khoroksasuk thangui bachawi borokni thani thangkhese borok sumsok yakarnai tamukhi Abraham bono hai hini saka musibai derurokni kok borok khanayakhe kwthirokni hani borok khoroksa suk thangui basa phano borok kha habglak mongkha subrani koktoma kaham subra Jisu Kristo ni namung lobjakthung